Clod beth i'r oen am roi ei fri, ar hyd mordd y byd i'w brynu. Cyd-ganwn gyda theulu'r nedd, rhaid iddo ef be'r masu. Chni gwynio. Ar bryd Iesu, bydd gyda ni yn yr oedfa hon wrth i ni byfyrio ar ddigwyddiadau Dydd Gwener y Groeso. Yn un o'r dyddiadau pwysica yn calendr yr Eglwys. Eglera drwy hanes o'i dyneges i ni bob un ar gyfer hynny. Gynnythiau i byfyrio yn Gymru ac yn Gwynidog hefyd. Croeso i bob un ohonoch chi i gwasanaeth, i Dyma'r byddwn ni'n cofio am gwaredwr ni yn mynd i'r groes. Byddwch chi'n ganu hefyd gyntaf cyn hynny. Fe ganu gyda'r lluniau gwrs. Mae Lyn yn mynd i ddod i ddarllen y sgrifftau yn y gyfer. Cyn yr enni, i gael yn y
Adnod map o bymthegfed pennod. Croeshoelio Iesu. Gorfod asan dyn oedd yn mynd teibio ar ei ffordd o wlad. Seimon o Gerene. Tad Alexander a Rufus i gyrno ei groi sef. Deithant ag i'r lle a elwir Golgotha. Hynny yw ei gyfieithu lle'r penglwg. Cynnig asant iddo win a myr ynddo, ond ni cymerodd e, a chroeso'n gasant e, a hanasant ei ddillad, gan fwrw coel Bryn Arnynt i benderfynu ble a gau o gi. 9 y gloch y bore oedd hi, pan chroeso'n gasant e, ac roedd ar ysbryd a cyhyddiad yn ei erbyn yn dweud, Brenin ar ei ddewon. A chydag croeso iasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. Yr oedd rhai yn heibio yn ei gablu ac ysgwyd ei pennau ei dweud, O, ti sy am bwrw'r deml i lawr a'i adeiladu mewn dridiau. Disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd, yr oedd y brif offeiriad hefyd yn hyd ar ysgrifenyddion yn ei watwar wrth ei gilydd ac yn dweud, fe affigodd eraill, ni all achub ei hun. Disgynned Meseia, brenin Israel yn awr, oddi ar y groes, mwyn ei ni i weld a credu. Ar oedd hyd yn oed y rhai a groesoeliwyd gydag yn ei wawdio. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros y holl wlad i 3 o'r gloch y brynhawn. Ac am 3 o'r gloch y brynhawn, gweiddodd Iesu a llef uchel. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fynyw, fynyw, pam wyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, byddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw. Clywch, y mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenges sbwng a gwyn sul, a'i ddodi ar blaen gwialen, a'i gynnig iddo fe i'w yfed. Gadewch i ni weld byddai a ddaw Elias yn dynnu ei lawr. Ond rhoes Iesu'n le uchel, a bu farw. A rhwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pren i'r gwaelod. Pan welodd y canwriaid a oedd yn sefyll gyferbyn ag mae gyda gwaed fel hyn a bu farw, dywedodd, yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Roedd gwragedd hefyd yn edrych o hirbell. Ac yn ei plith roedd Mair Magdalen, Mair mam Iago Fachan a Joseph, a Salome. Gwragedd a fy'n ei garlun a gweini arno pan oedd yn Galilea. A llawer o wragedd eraill oedd yn dod i fyny gyda'r i Jerusalem. Dywedodd y dyn yna, gallu ei ddisgwyl sefyll ddim wedi cadw mwy eto yn sy'n dwyfod. Wel, oes gen sy'n ateb. Beth am ysgolaeth yma'n cadw ni? Dwi'n orchynnu i yn enw Duw byw i chasar ni, a i ti ydy'r Meseia mab Duw. Ie. Fel y rydyn ni'n dweud. Ond dwi'n dweud wrthych chi gyd. Trwy'n hyd byddwch chi'n gweld, mab dyn yn llywodraethu gael ei gynnwys, cynod yn ôl o'r gynner. Cabledd. Pan angen ysgolaeth yma, ydych chi gyd yn wych yma yn cablu
ti'n yn clywed y cyfeiriad y derbyn. Mae ti yw'r brenin yr Iddewon hyn. Pwy wyt ti? Be nes ti? Fel ddod ymlaen i cael y groeso. Ti'n ddiog gorfod gyfeiriad. Felly pan o'n galw ad yna? Dwi'n credu fod unrhyw sain yn mynd cyfeiriad yna bydd y dyn yma. Ti'n dod o gwyd i'n croeso. A beth yw'r gwirionedd sy'n sôn am? Mae'n sy'n galw am arfer sy'n ei cael. Cred i ni fyddi i cyn o lawr. O'r gorau, fel ydych chi'n dweud, dwi'n gyfrydu y dyn hwn i'w croesbwyddo. Ond cofiwch chi, dim fi sy'n gyfrifo am ddad y dyn yna, chi sy'n gyfrifo. Dwi'n gwybod bwled y dyd yma, ond un i fyny ddall, unig nesaf, ond dwi'n gwybod.
Croeso Diawl. Mae wedi marw. Tynwch chi gorffil. Chi wedi cymeryd y mab gwrsta fi? Gadwch chi ni roedd yn gwydd. A rhowch y bagod dros hyn i mi. Ai dyma'r diwedd? Wnaethon ni barhau i fyfyrio, wnaethon ni ganu yn enwyn nesaf. Ni wedi 534 o Iesu mawr, pwy ond sy'n ni, asa i farw drosom ni, am dwyn o warth i ddyffol ni, pwy all anghofio hyn. Ac yn y blaen, 530. Gweinidog heb drwy
Ydych chi wedi rhoi at yr adlwydd mewn gweddill? O ddew ei tad nefol a sanctaidd. Rwy'n ato ti yn rwylaid ac yn ostynedig. Gan ei henw o bob dydd. Rwy'n atgoffa cymaint sy'n yn dyled i ti. Cymaint roedd ti yn barod i dalu er mwyn rhoi'r rhodd o fywyd i bob un ohono ni. Ac felly arglwydd maddau i ni am roi cynlleiad yn ôl i ti. Yn gadw i ffwrdd rhag bod yn esblygiol pan ddau unrhyw sôn am gost ac adeg. Yn dan ydyn ni'n cael atgoffa heddiw ar bwyd. O'r modd y dioneddau sy'n fawr dath yr ais. A hynny heb eisio taro yn ôl. Gan wylio yn hytrach wrth o sawl yn erwyn fi. Ac felly ar gweud marau ni am bob tro y bydda ni'n taro allan pryd bynnag cyn bod ni'n cael yn cyffwyddo. Yn meddwl mwy am brynu iawn. Mae rhaid i fod hynny yn ddyddiannu yn hytrach at ni. Yn fod yn cynnig mariad, ie. Gan yn atgoffa heddiw o'r diwrnod hynny. I Gwenar y Grobwy, i gesti arglwy, dy wawdia, dy gyroes hon, dy fflanelli, dy gweinidog, cyfwna ddim wedi'r groes. Mae hynny oherwydd y fod ti'n yn canu. Yn dan ydyn ni'n cael yn atgoffa heddiw cymaint beth ys ni'n canu. Feddwl bod ti'n odla'n rhoi y rwyd drosto. Rwy'n ti'n barod i gerdded ffordd y groes. A hynny er mwyn nhw. Felly arglwydd maddau i fod yn y garw gynlleia. Roedd i fod yn chael yn anodd cynnig unrhyw beth o hwnna'n un hwnna. Arglwydd sy'n diolch o felly am y gyd. Gan opaf mae'n atgoffa. Fel pan ni'n glywed i neges ac ymateb i'w her. Mae'r blwydd yn dyd i garedd rhywun wedi. Wrth ni i gofyn yn deg. Roedd chi ni gyd wedi rhaid. Mae'n tafod, ac rwy'n yn nefoedd. Sanctaidd dy enw, deled y deyrnas,
Gwynelau'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroen ni heddiw ein bar y beunyddion, a maddau ni ein dyledio, fel y maddau ni nain dyledwyr. Ac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, caniseidd o tir dermas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oeso'r sef. Amen. Mae rhywun yn meddwl am i gwener groglu. A mae rhywun yn meddwl am i gwener groglu. A'r pas yn flynyddol. Sy'n mae rhywun hir yn cyfleu yn gyr. Yn cyfleu cymaint o'r abeth Crist drosodd. Mae hi'n hanes a dyn ni gyd yn gyfarwydd â hi as pan dyn ni'n blant. A dyn ni gyd heddiw dod o amgylch y bwrdd. O amgylch bwrdd y cymun, bwrdd yr uwch y stafell. Gar y bwrdd, mae'r lara, mae'r gwyn. Yn hefyd y bowlen o dŵr y fan hyn. O'r uwch y stafell, rydyn ni'n cofio a wasanaeth Crist. Lle bwrgodd Crist diolch i traen i sgwyn. A siar sy'n un y fanna gan Crist, gwnewch yr hyn y dwi'n gwneud i chi. Gnewch hynny i Hyd yn oed yn ei awr gwanaf, yn gwybod fod y groes o'i wan, yn blygodd mewn gwasanaeth i Mae Iesu yn ei sawl peth ar y groes. Un o'r pethau mae yn ei oed ydy gorffenwyr. Wedi iddo Gymru Gwyn dywedodd Iesu gorffenwyr. Gwirodd ei pen a rhoi fyny ei ysbryd. Y gair yn y Groeg ydy tetlesau. Dyma yw'r gwasanaeth newydd a'r cwbl wedi i'w wneud. Dywedodd Charles Spurgeon, meddyliwch y Saesneg hwn, an ocean of meaning in a drop of language, and yet drop. There will be all the other words that ever were spoken, or ever can be spoken, to explain this one word. To make it end. It is altogether immeasurable. It is high, I cannot attain to it. It is deep, I cannot fathom it. It is finished. It's the most charming note in all of Calvin's music. The fire has passed upon the land. He has formed the whole of the wrath that was due to his people. This is the royal dish of the feast of love. Hynny ydy bod y gair yna gorffennu. Wrth gwrs, yn dangos i cymaint sydd wedi gyflawni o'r ystod. Dyna ni gyfarwydd ar adnod yma dydan. Iowan 3:6. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ni unig dda. Mwyn i bynnag sydd yn credu yn ddorfeidion yn ddistryw, ond cael bywyd trafeilol. I mi, dwi'n credu mae ni heddiw addi Gwener y Groglu, a gyda'r Parch Dylan mae'r adrodd yma yn cyrraedd Pen-y-bont. Ond i gyrraedd hynny, mi raid i gynnes cael ei ddadlychu, ei arestio, ei fawrdio, ei groes holi, ei fflamellu, y coron o bran yn ei ben, y gwneud hwyn
am ei benno, ac yna y groes. I gyd oherwydd bod yn cael. Dwi wastad yn meddwl i'n blentyndod ar ei gweld y grobwyll. Oherwydd am o'n i'n blentyn yn safod yn arwain yn ddechrau eto. O'n i ar y daith i gweld y grobwyll yn cael cario'r groes mawr yna pan oedd i'n nawr. Lawr strwyth hyn yna. Ac oedd yn drwm i mi, oedd i dad helpu. Ond dwi'n cofio cerdded lawr strwyth hyn a bant o'r ysgol yn hwyl yn pen. Oedd o'n capel ni shares ers hynny yn yr ysgol. Ac eto, pan o'n i'n cerdded lawr strwyth hyn, o'n i'n gwybod pam o'n i'n cario'r groes hefyd. Yn gwybod am y cariad hynny, yn gwybod am gynnwys a roedd i fywyd trwsio. Mae Emyn fel hyn yn cariad i groes. Dwi'n meddwl gyda yr enw yma'n gyn ddod at bwrdd hynny, a ei ddarllen i chi. Pwy all yn gyffred Iesu maint yr oes, a dioddefais ar ni doswyr drws. Y goron draen a gweiwr hylion llyn, a'r bicell hi sydd yn ddirgelwch chi. Tydi anwylaf chi, pa hamd y drin, gan wyr gynwyllgar fel trosewyr mi. Mae am i ti farnu twyll a herio wain ac achub cam o gwrthodegu grau. O'r yfed yr echellderau hyn ac yr oedd yn oruchafiaeth ar y blyn. Yno wrth i ti hwnnw yn dyfryn y ffrwydro'r cariad gwaredol di. Y cariad amlygais drwy dy oes sy'n cyrraedd i ben llanw ar y groes. Cariad sy'n gymod ac yn obaith fyw ac sy'n gachau dylunau ddynol. Wrth i ni ysau at bwrdd y cymun chi, gydwch chi gael enw gyd. 1996 yn llawerliad tro Gweinidog ar gawariad Gwynidog. Mae gras ac anfarodder yn ddiferi drosto ei hyd. Pen calfariad yn orfennau na Dydd. Yn y blaen 4-9.
Enau fewn rhynwr hiram halol i, o gorff yr Iesu, aros gyda ni. O boi yn cochi yn y dwyfol wael, a golchi ŵr o Iesu sef a gan. Ydych chi wrando ar eiriau sefydlu swper yma o amgylch cyflwr. Oherwydd erbyniau sydd wrth yr adwy, yr hyn hefyd ar drafodau ysgu chwi. Yr adwy Iesu nos yn rychwydedd, gymerid bara. Ac wedi doriog, fe'i toro, gan ei ffôn, yw'n hawdd yn cael ei dorri trosio chi. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swpa, gan greu ffôn yw'r cyfamod newydd yn fy mlaen i. Gnewch chi bod sio yr yrwch chi, cof amdano. Oherwydd bod tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, byddwch chi'n cyhoeddi marwolaeth yr adwy hyd nes y dal. Oherwydd i Grist farw trosgwm ar y gwrs, yn gofiwn heddiw am y gorff ar ei dorri trosgwm a'i wanaid ag arwyn, a'r cyfamod newydd ymlaen yn ni. Derbyn i agwyd fel ac yr ydyn ni wrth yn ddod at dyn nhw, ac ac yn gronni cymaint darithol gariad trosgwm. I gyda holl eraill eglwys Tabernacl yn ei gwendid a'n dal. Gan fod dawys mod yn enw'r cyhoeddiad sy'n cadw Iesu. Mae'n croeso i bob un sy'n caru'r adwy Iesu Grist yn uno hefo ni o amgylch teimlo'r beth. Ac mi fyddai'n dod â'r bara o gwmpas, ac pan ydych chi'n derbyn y bara, yn gewch chi bwyta'r bara yn chwastar chi. A gwyth diolch i ti yn y gorff o gafodd ei dorri trosio. Yn yr un modd hefyd pan ni'n dod â un amgylch, yn gewch chi yfed y byd yn eich amser.
Arglwydd, diolch i ti am dy waed i gael ei dwad trwsio. A diolch am y cyfafon newid a'n naid trwy. O ddiw, peiriolus, porthais ni wrth dyfodol. Ac edyn yn o'n fflam dy ysbryd. Pan lawr arglwydd fy chefn, yn cael disgleirio fel goliadau o'i flaen. Ti'n ddiw ac yn teirasu mewn gogolfa tan. Amen. Ydych chi ganu i Emyn Olaf sef yn y 199. Dyma gariad gwyau trwytha am trwyadwy y diwedd. Dyma gariad i'w ddyfderau, byth i threiniad neb yn ei. Ac yn y blaen yn y 199. Gariad
Gras yn hawdwy Iesu Grist a chariad Duw, cymdeithas yr ysbryd law, a fyddai gyda chi. Amen.